Bienvenidos a otro episodio de nuestra serie de maravillas de la naturaleza. Hoy vamos a adentrarnos en el mundo del erizo europeo, un pequeño animal con espinas y un gran corazón. Prepárense para conocer todos los detalles sobre este simpático mamífero nocturno. ¡Comencemos! El erizo europeo tiene una extensa y variada región geográfica que se extiende por gran parte de Europa y Asia. Originario de esta región, se puede encontrar desde los archipiélagos de las Azores en el Océano Atlántico hasta el este de Kazajistán en Asia Central. Su presencia se nota especialmente en el norte de Europa y alcanza hasta las frías regiones de Escandinavia. A pesar de su preferencia por los climas más templados, su región de distribución también se extiende hacia el sur, aunque no suelen encontrarse al sur del mar Mediterráneo. No obstante, ha sido avistado en el Líbano, un indicio de su capacidad para adaptarse a diferentes condiciones ambientales. Un dato curioso es que el erizo europeo también ha hecho su hogar en Nueva Zelanda, gracias a su introducción a finales del siglo XIX, donde se ha adaptado al entorno neozelandés con éxito. En cuanto a su hábitat, el erizo europeo prefiere áreas que le proporcionan un terreno adecuado para su estilo de vida nocturno y sus hábitos alimenticios. Su hábitat natural incluye campos templados y los bordes de estos campos, donde encuentran los recursos necesarios para su supervivencia. Los setos vivos también son un lugar favorito para el erizo europeo, ya que ofrecen una cobertura ideal y oportunidades de forrajeo. A diferencia de otras especies que pueden preferir áreas densamente arboladas, el erizo europeo busca áreas más secas que no están densamente arboladas. También se les puede encontrar en matorrales y dunas de arena que le proporcionan refugio y alimento. Además de estos hábitats naturales, los erizos europeos se han adaptado a entornos modificados por el ser humano. Se les encuentra comúnmente en jardines domésticos, cementerios, parques y agroecosistemas, lugares que ofrecen oportunidades para la búsqueda de comida y refugio, especialmente en áreas donde la vegetación densa y los espacios para la hibernación están disponibles. Su adaptación le permite ocupar elevaciones que van desde el nivel del mar hasta los 2.400 metros en toda su amplia área de distribución geográfica, demostrando su capacidad para prosperar en una variedad de entornos. El erizo europeo es un pequeño mamífero con una anatomía distintiva que le permite adaptarse a su estilo de vida nocturno y a sus hábitos alimenticios. Estos animales tienen una apariencia redondeada y compacta, con patas cortas que lo elevan aproximadamente 2.5 centímetros sobre el suelo. Su cuerpo está cubierto de espinas que le proporcionan una defensa eficaz contra los depredadores. Las espinas tienen una longitud que varía de 1.9 a 2.5 centímetros, dispuestas en un patrón radial que cubre la mayor parte de su cuerpo, excepto sus mejillas, garganta, estómago y extremidades. El pelaje del erizo europeo está compuesto por espinas de color blanco y marrón, con puntas y bases blancas y bandas alternadas de color marrón y negro. Estas espinas son huecas y presentan ranuras longitudinales que disminuyen su peso, lo que les permite ser erguidas fácilmente cuando el erizo se enrolla en una bola defensiva. Las espinas están hechas de queratina, un material también presente en el cabello, y están unidas a la piel mediante pequeños músculos llamados piloerectores, que facilitan su erección cuando se sienten amenazados. Además de sus espinas, el erizo europeo tiene áreas de su cuerpo sin espinas cubiertas por un pelaje más grueso y de color marrón amarillento. La cabeza del erizo es alargada y cónica, con una caja craneana pequeña y un hocico prominente. Sus ojos y orejas están bien desarrollados, proporcionando una aguda capacidad sensorial necesaria para su estilo de vida nocturno. La longitud del cuerpo de un erizo europeo varía entre 13 y 26 centímetros, siendo los machos generalmente un poco más grandes que las hembras. La cola del erizo mide unos 2 centímetros de largo y es aproximadamente corta en comparación con el cuerpo. La dentición del erizo europeo es notable por sus dientes lechosos y permanentes. Los incisivos superiores están muy espaciados, lo que les permite que los incisivos inferiores encajen entre ellos, una adaptación útil para su dieta omnívora. Este diseño dental le permite al erizo manipular una variedad de alimentos, desde insectos hasta pequeños vertebrados. El comportamiento del erizo europeo está marcado por su naturaleza solitaria y nocturna. Durante el día prefieren descansar en madrigueras o en zonas seguras como arbustos, hojas caídas o entre matorrales, aprovechando la cobertura natural para evitar depredadores. Por la noche salen en búsqueda de alimento, siguiendo patrones territoriales, pero no son animales altamente territoriales en comparación con otras especies. Aunque pueden recorrer largas distancias en búsqueda de comida, su comportamiento es generalmente tranquilo y pacífico, evitando enfrentamientos directos con otros animales.
animales. Tienen una técnica de defensa única. Cuando se sienten amenazados, se enrollan sobre sí mismos formando una bola compacta, utilizando sus espinas para protegerse. Esta reacción es controlada por un músculo especializado llamado músculo orbicular, que les permite contraerse de manera rápida y eficiente. A menudo este comportamiento les ayuda a evitar ser depredados, ya que las espinas son lo suficientemente afiladas como para disuadir a la mayoría de los depredadores. Los erizos europeos también hibernan en los meses más fríos del año. Durante este periodo buscan un refugio protegido donde puedan permanecer inactivos, reduciendo su metabolismo y conservando energía. La hibernación es crucial para su supervivencia, especialmente en regiones donde los inviernos son largos y duros. Sin embargo, si las temperaturas suben durante el invierno, es posible que interrumpan su hibernación para buscar comida o agua antes de regresar a su estado de letargo. Aunque son animales independientes, pueden convivir en áreas cercanas a humanos. A menudo visitan jardines en búsqueda de alimento. Sin embargo, tienden a evitar el contacto directo con humanos y prefieren moverse con cautela cuando sienten la presencia de personas. El erizo europeo es un omnívoro con una dieta variada que refleja su adaptabilidad a diferentes hábitats. Su alimentación se basa predominantemente en insectos, que constituyen una gran parte de su dieta. Los escarabajos, hormigas, abejas, avispas, tijeretas, mariposas y polillas son algunos de los insectos que más frecuente consumen. Estos insectos proporcionan una rica fuente de proteínas y nutrientes esenciales que el erizo necesita para mantenerse saludable y activo. Además de los insectos, el erizo europeo también incluye otros invertebrados en su dieta. Los caracoles y las lombrices son consumidos con regularidad, ofreciendo una variedad adicional de nutrientes. Los erizos tienen la habilidad particular para encontrar y consumir estos invertebrados, que a menudo se encuentran en el suelo o en la vegetación. También pueden alimentarse de pequeños vertebrados cuando la oportunidad se presenta. Esto incluye huevos, lagartijas, serpientes y ranas. Estos alimentos proporcionan una fuente de proteína y otros nutrientes que complementan su dieta. En ocasiones el erizo también puede consumir pequeños roedores y carroña, aunque esto es menos común. La dieta del erizo europeo se adapta a la disponibilidad de su entorno. En los jardines y áreas urbanas pueden encontrar una variedad de insectos y restos de alimento humanos que complementan su alimentación. En el campo y en hábitats más naturales, su dieta se centra en insectos y pequeños invertebrados. Durante el otoño, cuando los erizos están preparando su cuerpo para la hibernación, aumentan su ingesta de alimentos ricos en grasas para acumular reservas de energía. Estas grasas le proporcionan la energía necesaria para sobrevivir durante los meses de hibernación, cuando su actividad metabólica disminuye significativamente. Esta adaptación es crucial para su supervivencia durante el invierno, ya que les permite sobrevivir a las bajas temperaturas y periodos prolongados sin alimentación. La reproducción del erizo europeo es un proceso que refleja su estilo de vida solitario y no territorial. El ciclo reproductivo comienza a finales de la primavera, generalmente en abril o mayo, cuando los erizos emergen de la hibernación. Durante este periodo, los machos, que despiertan de la hibernación de 3 a 4 semanas antes que las hembras, amplían su área de distribución en búsqueda de pareja. Esta expansión es una estrategia para aumentar sus posibilidades de encontrar una hembra receptiva. Cuando un macho encuentra una hembra, inicia un cortejo complejo. Rodea a la hembra mientras ella baja la cabeza y emite una serie de bufidos, gruñidos y silbidos. Si el macho tiene éxito en atraer a la hembra, intentará montarla varias veces. La copulación es un proceso que puede durar varias horas, con el macho dando vueltas en círculos y realizando múltiples intentos. Si la hembra no está receptiva, el macho se alejará en búsqueda de otra hembra. Una vez que la pareja se ha apareado, el macho abandona a la hembra y continúa buscando nuevas parejas hasta que se prepare para la hibernación. El proceso de reproducción involucra cuidados parentales por parte del macho, que no participa en la crianza de la descendencia. Los machos y las hembras tienen múltiples parejas durante la temporada de apareamiento y cada hembra es responsable de la crianza. La gestación dura aproximadamente 35 días. Durante este tiempo, la hembra se prepara para el nacimiento de su descendencia, eligiendo un lugar adecuado para construir un nido. Tras el periodo de gestación, la hembra da luz a una camada de entre 4 y 6 crías. Las camadas pueden variar en tamaño, pero es común que una hembra tenga 2 camadas por año. La segunda camada, que nace más tarde en el año, tiene una menor probabilidad de sobrevivir al invierno debido a las condiciones más frías y la menor disponibilidad de alimento. Los recién nacidos son muy pequeños, midiendo alrededor de 8 centímetros de largo. Al principio sus espinas están ocultas bajo la piel llena de líquido, pero estas empiezan a aparecer alrededor de 24 horas después del nacimiento. A
los 2 o 3 días, las crías pueden mantener las espinas erguidas, y después de aproximadamente un día y medio, las espinas blancas de la adolescencia son reemplazadas por espinas más oscuras. Las crías abren los ojos y comienzan a enrollarse en una bola para protegerse poco después. Son destetados entre 4 y 6 semanas de edad, momento en el que comienzan a independizarse y buscar su propio alimento. Los jóvenes erizos suelen alcanzar la madurez sexual en la primavera siguiente a su nacimiento, cuando tienen alrededor de un año de edad. En su entorno natural, los erizos europeos tienen una longevidad de aproximadamente 6 años. Sin embargo, en cautiverio, donde están protegidos de muchos de los peligros de la vida salvaje, pueden vivir hasta 10 años. Este aumento de la esperanza de vida en cautividad se debe a la protección contra depredadores, enfermedades y la disponibilidad constante de alimento, que permite a los erizos disfrutar de una vida más prolongada y saludable. Los depredadores naturales del erizo europeo incluyen una variedad de animales que buscan aprovecharse de su pequeño tamaño y su comportamiento defensivo. Entre los depredadores más comunes se encuentran los perros, que pueden atacar a los erizos cuando tienen la oportunidad. Los zorros también representan una amenaza significativa. Su agilidad y astucia les permite sortear las defensas del erizo. Las serpientes, aunque menos comunes, pueden depredar erizos cuando tienen acceso a ellos. Los búhos grandes, con su aguda vista, vuelo sigiloso y comportamiento nocturno, son capaces de capturar erizos. Los tejones, por su parte, son uno de los depredadores más persistentes. Su fuerza y tenacidad les permite superar las defensas del erizo, a menudo forzando la apertura de la bola de espinas para acceder al cuerpo vulnerable del animal. Para protegerse de estos depredadores, los erizos tienen la capacidad de enrollarse en una bola defensiva, exponiendo únicamente las espinas erectas. Este mecanismo de defensa es posible gracias al músculo que cubre su espalda y permite que todas las espinas se erijan simultáneamente. Sin embargo, algunos depredadores pueden superar esta defensa al insertar sus narices en los pliegues donde se unen la parte superior e inferior del pelaje espinoso. También se ha observado que algunos depredadores dejan caer a los erizos envueltos en una bola desde alturas, con la intención de aturdirlos el tiempo suficiente para aprovechar su vientre expuesto. A pesar de estas amenazas, el erizo europeo sigue siendo un animal astuto y resistente, con comportamientos que le ayudan a sobrevivir en su entorno natural. El erizo europeo se encuentra actualmente clasificado como una especie de preocupación menor en la lista roja de la UICN. Aunque en el pasado era una especie común en el Reino Unido y otras partes de Europa, su población ha experimentado un rápido declive en los últimos años. Las razones detrás de esta disminución son variadas y aún no están completamente comprendidas. Entre los factores que contribuyen a su reducción de números se encuentran la pérdida de hábitat debido a la urbanización y la intensificación agrícola, el tráfico vehicular que provoca atropellamientos, el uso de pesticidas que contaminan su entorno y enfermedades que pueden afectar su salud y reproducción. Aunque actualmente la especie está clasificada como de menor preocupación, las amenazas persistentes sugieren que se requiere una vigilancia continua y acciones de conservación para asegurar su supervivencia a largo plazo. En cuanto a su rol en el ecosistema, el erizo europeo desempeña una función crucial como controlador de plagas en los hábitats donde reside. Su dieta omnívora, predominantemente insectívora, le permite mantener bajo control las poblaciones de diversos invertebrados, incluyendo escarabajos, hormigas y polillas, que pueden ser consideradas plagas agrícolas. Al reducir la cantidad de estos insectos, los erizos contribuyen a la salud de los cultivos y ayuda a disminuir las necesidades de pesticidas químicos. Además, al consumir caracoles y lombrices, también ayuda en la dinámica del suelo, ayudando a mantener el equilibrio en los ecosistemas donde habita. El erizo europeo ofrece varios beneficios significativos para la humanidad. Uno de los principales es su papel en la protección de los cultivos. Al alimentarse de insectos, que a menudo son plagas agrícolas, los insectos ayudan a mantener las poblaciones de estos insectos bajo control, lo que puede reducir la necesidad de utilizar pesticidas químicos. Los pesticidas pueden ser perjudiciales tanto para el medio ambiente como para la salud humana, en grandes cantidades, por lo que la presencia de erizos puede contribuir a un ecosistema más saludable. Además, al ser parte integral de la cadena alimentaria, los erizos ayudan a mantener el equilibrio ecológico al prevenir la proliferación descontrolada de ciertas especies. Su presencia en un área también puede servir como un indicador de la salud del entorno, proporcionando información valiosa sobre la calidad del ecosistema. En términos educativos, los erizos son animales fascinantes que pueden utilizarse en programas para enseñar a niños y adultos sobre la importancia de la biodiversidad y la conservación. Para algunos, tener un erizo como mascota puede ser una experiencia gratificante y terapéutica, ofreciendo la oportunidad de observar de cerca el comportamiento de un animal y aprender sobre sus necesidades.
A pesar de sus beneficios, los erizos europeos pueden causar algunos problemas a la humanidad. Pueden ocasionar daños menores en jardines al excavar en búsqueda de alimento. Sin embargo, estos daños suelen ser mínimos y pueden mitigarse con medidas como cercar los jardines o proporcionarles refugios alternativos. En cuanto a la transmisión de enfermedades, aunque algunos erizos pueden ser portadores de parásitos y patógenos como garrapatas, pulgas y ácaros, el riesgo de transmisión a los humanos es bajo y se limita a situaciones específicas, como mordeduras o contacto directo con estos animales silvestres. Además, los erizos pueden ser vectores de enfermedades como tiña, gripe y fiebre amarilla, así como bacterias como salmonella y leptospirosis. Aunque estos riesgos existen, son relativamente bajos comparados con los beneficios que los erizos aportan a los ecosistemas y a la humanidad. Y así concluimos nuestro viaje al mundo del erizo europeo, un pequeño héroe nocturno que juega un papel crucial en sus ecosistemas y en nuestras vidas. Esperamos que hayas disfrutado conociendo más sobre este encantador mamífero espinoso. ¿Qué es lo que más te ha gustado del erizo europeo? ¿Sus espinas protectoras, su hábitat diverso, su papel en el control de plagas o quizás su inspiración para crear a Sonic el erizo? Déjanos tus comentarios y comparte tus pensamientos. Si te ha gustado el video, no olvides dar al like para apoyar nuestro canal. Suscríbete para no perderte ninguna de nuestras futuras aventuras y activa las notificaciones para ser el primero en enterarte de nuestros nuevos contenidos. Gracias por acompañarnos y hasta una próxima aventura.